Mwa se Komal, le front manager de Sunburn Plage. Fondé en 2011, notre maison mère se trouve à Hermitage. Epi, petit à petit, nou'nn ouver à Plaisance Mall, Rose Belle et tout récemment à Port-Louis. Le but, c'est pour amenn enn lakwizinn otantik. Sunburn Plage, c'est plutôt la cuisine indienne. Nou meni konsiste de plizier variete, koumanse par les starters. Zot kapav gagn bann variete an poule kom le crispy chicken, le Manchurian chicken, on a aussi le tandoori chicken. On a les plats en poisson, comme le fish koliwala et fish salt and pepper. Et du côté végétarien, on a notre plat paneer papri. Et puis, on a le crispy potato que les clients aiment beaucoup. Du côté des plats principaux, on a plusieurs variétés entre poulet, poisson, agneau et crevettes. Parmi nos best-sellers, c'est le butter chicken, côté poulet. Côté agneau, on a le Rogan Josh. Côté crevettes, on a le Jhinga Jalfrezi. On a aussi poisson dans du lait coco, qu'on appelle le Goan Sea Masala. On a plusieurs variétés de dal aussi. Le dal makhani est parmi nos best-sellers au restaurant. On a aussi beaucoup de plats végétariens, comme des variétés en paneer avec plusieurs gravies, plusieurs sauces. On a le veg kofta, on a chole, on a les caris en mix veg. Nou ofer osi le servis takeaway e pou zot sware e zot bann evennman ki zot anvi organize a Sunburn Plage, zot kapav kontakte nou par telefonn oubien zot kapav osi check nou paz Facebook. Alors, on est ouvert tous les jours, de lundi à dimanche, de 11h30 jusqu'à 10h soir. Et c'est applicable pour tous nos restaurants Hermitage, Port-Louis et Rose Belle. Isi a Sunburn Plage, nou travay avek Blink depi le lansman de Blink mem. Dayer, nou ti parmi bann premie klian de Blink. Blink, li enn servis tre user-friendly e sa inn fasilit pou mwa e pou nou klian osi, di kote zot peyman, tousa. Au nom de Sunburn Plage, nou anvi remersie tou nou bann klian ki'nn res fidel avek nou tou se zane-si, espesialman nou bann premie klian ki ankor la avek nou, pe siport nou. E nou kone zot pou toultan la dan lefitir pou siport nou. Sunburn Plage remersie Blink pou sa loportinite la. Lekip Sunburn Plage invit lepiblik a degiste nou bann pla e pou note ke nou restoran se trouv a Hermitage, Port-Louis et Rose Belle.